Nes I fflio, nes I fath o glaithio sy'n nasol, nes I wsio hwnna. A wedyn nes I completely level 25, a wedyn diwedd 28 wan. Nain ffion dwi, a wedyn bob dy Merchar mae'r hogiau'n dod i weld i'n hain, a dwi'n neud bach o ginio iddyn nhw. A mae wrth i fod cael cinio'n Ty Nain, a mae hiw wrth i fod, mae'n bita well yn Ty Nain a Ty neb arall. A wedyn am 31 o flynyddoedd, fe fi'n gweithio yn Ysgol Hendra. Ac ond dwi'n Hen Nain Margaret i pob yn Gaernarfon, mae pob yn gwybod bwydwi, a wrach bod nhw'n deud bod gynnu fi geg fawr, ond dim ots. Dwi di arfer. Ond dim ond lle dwi'n mynd, mae yna rhywun dwi'n abod pan o'n i'n hogan bach hydnod yn dweud, wyt ti'n dach o dda, Margaret? Yn dodwch, beth nhw, deuong all dwi. Dwi'n licio bod efo plant, a dwi wedi magu plant ys dwi'n hogan bach 12 oed. Wedyn, nes I fynd I warchod, wedyn I dorri yn Burgess, gwarchod Stephen, Burgess am flynyddoedd. A wedyn, nes I brodi, nes I fyw I Gaernarfon, a dwi wedi bod rioed yn licio bod efo plant. A rhyw fath o anifeiliaid, pan dwi'n gweld ci, a sy'n dechrau amdana fi, dwi'n ond yn gorau mynd, o be wyt ti'n neud yn was i ti'n neud? A mam dod istaw. So dwi wedi cael yng ngalw yn dog whisperer. Oedden ni lwcus, doedd time yn costio gymaint. Wedyn oedd dad yn gweithio a mam cael bod adra I fod efo plant. Mynd efo ysgol efo nhw, mynd I steddfod efo nhw. Wedyn oedd hynna'n bwysig, wel, dwi'n meddwl o. A dim jyst y fi, dwi'n siarad efo pobl rhan oed a fi rwan, a da ni gyd yn dweud un peth. A ni gath hi'n braf yn y 60s a 70s. Ac ar ôl hynny, mae'r byd mae di newid. So neb yn gwenu ar ei gilydd. Del o pobl, a maen nhw'n sbio ar drwydda chi fel os o'ch chi'n faw. Na, mae'r oes I newid, a mae'n bechod. Triwch bod yn glen efo pobl. Mae hynny'n bwysig. Mae bod yn dydyn nhw, beth ti ddweud? A dim ddweud o'n de, mae nhw ar y fath, pan nôl ar y bysys ys dalwm de, o pobl yn dweud, o, da ni'n nabod eich gwr chi, a maen nhw'n dal I wneud o'n. Ys I Morris ys dwi'n o'r blaen, mae'n ei fwy ta fi, sgwysio fi, sy'n ma'n Noel. Malcolm dwi'n meddwl fo, deud oedd Noel bod fi'n cofio ato fo, oedd o'r y fath, oedd o'r y bysys doedd, am faint nhw? Faint, 30 years? Yn braf do, ac oedd o'r un peth o pob mewn byd o Noel. Oedd Noel yn un, oedd yn mynd I controlio plant, de. A dim controlio di gair, beth I gair da. Plant yn glen efo chdi doedd nhw. A mae'n bwysig, dwi'n bod yn bwysig bod ti'n bod yn neis o bobl de.